tá sé ionach bheith lá clianacht agus gá leabhar nua gá heola Warsaín ó Direan agus tar nu cha an Direanach an chuid is smúd a híal an seo lá clia sa gcathair alta. Tá sé trothúil freisin comóirí ana an Direanach marall gur cáiliú trí go bliana hin im léana agus ba marallar sin a churú na leabhar seo le chéile. Ceannach go leabhar chur héanaan agur agus is eistí prós iad sin leis an Direanach nach bhfuil fáilarthab in áitir be eile. Agus rinne Frank Sewell astrachan golóir go iliocht i Iran. Agus tá heappa go mé sin an spéisiúil inis agus muid a fécins ruúin mar tháinig muid ag gás an chainnig is minic a haon listeocht na Gaeilge go mór bhaim ar gcuoine ar fud an domhan a luachas a dhéantar astrachan go béirle cé go bhfuil an conceap sin bag an triblóach béidir agus is mar sin a bhíonn sé. So bei sé an spéisiúil inis fécins cén chuí a haon an Direanach I bhaim ar Windsor an domhan amachchan se. Well, Iarú arms na danta chur in agar danta Warsaín Iran agus iad a aistrú agus ba mhór an dúchláine sin ach ba mhór an ónarí fásta mar tá ag léamh danta an tíraní le blianta an nuas. Dearhan, well, tá heas ag an tíolmhór gur duine den mór eile a chéad seo caite agus bhí sé deachar an ré a dhéanamh sin na céadrod agus an é sin bhí sé níos deachar a ríist na heistarthanna dhéanamh ach bhí sé thráim go mé ré dananta uair le fáil ag daoine mar an ceann dearnach bhí sé fáilte na hochtadí so sin níos mó chur bhéh trotha bliana chin agus a gas fell mór bíon ré nua de dhí chur bhéh ag gach glún a hagan hon cin so bhí sé thráim go mé an leor seán agus thug sé seans doing go bhfuil níos mó na téam amháin nó rátheama aige ceaptar go minic nach rú ag téam amháin aige an teán agus beidir an teán agus na mrá ach tá ní bhhad níos móna sin aige an bás tar chéimnithacht mór chud téama eile so fuairmid seans an rud sin a léirú in san réa a rinmuid agus in san rára a scríbhméid an leor.